Tuni Siangtho pen Khristu si le sa pawi ni ah, hih bangin ah Saint Peter, Saint Paul biakinnpi sungah Missa bawlsak theihna nong pia Topa Pasian tungah lungdam ko hi. Tuni i sim Lai Siangthote sung panin ah i nuntakpih ding lungdamna thu hi ta hiam? Tuni in ah i kon ding hiam? Lungdamna thu ngai dingin ah biakinn ah kipai in ah, tua lungdamna thu tawh i ciah loh tak ciangin ah i nuntaknate kilamdang thei loin i lunggulh i zak nop thute i zak khak loh tak ciangin ah i upnate khangto thei lo a, kithadai in ah i khop nangawn zong pai sawm lo pian in hahkat ding lungsim kinei nawn lo hi. Nung in ah pawlpi ah October kha, tukum October kha pen Extraordinary Mission Month ci-in ah hong ciapteh sa. A beisa 1919 kum in ah Pope Benedict ngana in ah laidalpi, saithundawpi khat hong tho in ah, a min pen Maximus Evit ci-in ah a min na piang hi. Tua kum 100 lomcinna ci-in ah 2019 October kha tak ciangin ah hih Pasian nasepna pongman ah i sepna sangin ah tawmkhat i sep toh theih nang ci-in ah ciaptehna in ah i bawl ding hi. I pai ding October kha tak ciangin ah tua sungah thu nam liau in ah thu khatna tuni in ah ka deih. Hih tuisawm na ngahsate in ah i upnate panin ah a kip bek lo in ah a khangto theite, tuisawm na ngah khit in ah sacramentute zong sang khin napi in ah tua sacrament tui limna alnate phawk kha loin biakinn lam a zuan nuam lote i dinmun le koi bangin ah biakinn zuan kik thei ding hiam cihte pannate i neih, a neih theihna dingin ah a ngiatnate zong na khial hi. Tua pen tua sungah bang hangin mite in biakinn lam zuan nuam nawn lo hiam i cih tak ciangin ah a tomin gen le hang, a lamet uh, a zak nop uh thute, nate biakinn panin ngah zo lo ahihna zong a khatin piang thei. Biakinn i kikhop tak ciangin ah ciamnuih ngai ding a kipai hi lo a, thuthak thuhoih, lungdamna thu, gospel a cih a za dingin ah a kipai hi. Ahi hangin ah khat veivei i lamet bangin ah lungdamna thu i zak loh tak ciangin ah i khawm nuam loin biakinn a nusia zong tampi tak om thei hi. Tua tuni in ah ute naute, tuni Topa Jesu i si le sa pawi ni ah i zak nop lungdamna thu bang hiam cih tuni in bang vei i kum ding hiam? Tuni Lai Siangtho masa pian cih Lai Siangtho pen ama thu, tuni a piang thu pen Topa Jesu a suah ma kum 1800 ah a piang thu hi. Abraham in ah Pasian kamciamna hi. Kanaan gam a tun khit tak ciangin ah a thupiangte ahi hi. Kanaan gam a tun tak ciangin ah hih gam khat le gam khat kidonate na om in ah, kumpi neuneute in ah kumpi dang a neute simmawh bawl in ah na kido zel hi. Tua lakah kumpi neu lite in ah kumpi neu ngate do in ah, tua kumpi neu ngate lakah Abraham te zong na pau hi, na kihel hi. A do tak ciangin ah Abraham te omna kumpi ngate lel in, a lel man un ah gam sungah mipil, misiam, mihoih teng na mang uh hi. Gam khat le gam khat kido tak ciangin ah mite in mipilte that ngei lo hi. Mihoihte that ngei lo hi. Pantak nuam hi. Ei khat veivei pen mipil, misiam khawng i mun hong tuh kha inteh ci-in ah khat veivei pampai thei in ah, khat veivei bangci dia, bangmah a sep theih loh dingin ci-in ah gawhbawl thei in ah. Ahi hangin ah gam khat le gam khat a kigaldote nangawn pen a lelte sung panin ah mipil misiamte that peuhmah lo in ah a gam a ciahpih in ah, tuate sung panin ah mekdawnna teng na zang. Tua mah bangin ah tua gam kumpi lite in ah Abraham i suan le khak sung panin ah a pil a siam teng kaikhawm in ah, tua lakah bang kua kihel hiam cih leh Lot zong na kihel hi. A kihel tak ciangin ah Abraham in, hih peuhmah pen i mipil misiam teng khempeuh sumlawh ta ahih manin ah i gam sung khangto nawn lo ding hiam? I do kik lo phamawh hi ci-in ah hong hanciam hi. Tua gam lite in ah gualzo kisa in ah nek le dawn tawh pawipi a bawl laitakin ah Abraham in ah galkap 318 tawh va do hi. A do tak ciangin ah amate, a dangte pen nuamsa lua mah leh, mate, na tak lo sa pa, guate, amau nuam na sa lua na, na lam ziazia ahih manin ah a kiging lo laitakin ah na do in ah lel ding te hi. Abraham zong a mipilte tawh ciah kik in ah Salem a cih khua a tun tak ciangin ah khua hong tawlnga uh. A tawlngak tak ciangin kua tawh na kimu sese hiam cih leh Melkhizedek a cih mipa khat tawh na kimu hi. Melkhizedek pen amah siampi la hi, kumpi la na hi. Hong kimu in ah Melkhizedek in ah Abraham te pen galzo a hong ciah ahih manin ah khomun le lenggah lu tawh hong vakpih pek hi. Pawi na bawlsak hi. Abraham zong lungdam cih na lungdam hi. Khamtung gamah i tangthu en kim le hang, gal lel in a ciah, gal lel in a ciah tak ciangin ah khua khawngah an kivak thei zel hi. Ei bang Tuithang te i Zazuan khawng ka sim tak ciangin ah a gal lelna panin ah nidangin gal kido hi, khua khat le khua khat. A ciahna uh ah Laitui khawngah Laitui khuate in ah a na vakna ding khawng tangthu sungah na kitel, na kiciamteh. Tua mah bangin ah Abraham te pen Salem khua hi, Melkhizedek in ah khomun le lenggah lu tawh pawi na bawlsak ahih manin, lungdam mahmah ahih manin ah Abraham in tua a galzawhna panin ah a ngah uh hi, a manpha na tampite lak panin ah seh sawm suah seh khat tawh Melkhizedek pen biakpiakna na pia. Tua pen tuni a i Lai Siangtho simna hi. Khat veivei i Lai Siangtho sim pen a man mengmeng ding hong kingak lai in ah a thu kingaihsun thei lo hi. Mate, Lai Siangtho sau lo leh a mengmeng lo hi ven ci-in ah a sungah a thute kingaihsun thei lo hi manin ah tawmkhat a ciana i theih theih nangin ah hong gen ka hi zaw hi. Tuni Lai Siangtho ni in ah bang sim leuleu thupi mahmah. RC te i nuntak zia, RC te i misa bawlna thu teng a tom in ah a sim hi. Korintu khuamite tungah Paul laikhak a khatna sungah hih siangtho pumpi koi bang piang a, kua in bang na bang khiatna nei hiam, bang nuntakpih ding tuang hiam cihte pen a tom in ah i theihsa hi. Lungdamna Lai Siangtho tak ciangin ah Topa Jesu in mi 50,000-te a vakna khomun tawh, ngasa tawh nih a vaknate i za hi. Tuate pen i zak sasa zong kim tak phial in ah i za hi. Ahi hang tua sung panin ah Lungdamna thu i cih bang hiam? Tuni i kikum ding tua hi. Lungdamna thu. Hih khonung le lenggahzu i cih Eucharist mangte Eucharist ci-in ah, tua i sanna hangin ah bang lungdamna thu om zenzen hiam? Topa Jesu i puan bawmteek nangawn a lawng khat uh in ah damna ngah. Ei Topa Jesu i puan bawmteek a lawng hi lo in Topa Jesu pumpi a sangte in ah bang hangah damna ngah ngei lo hiam? Bang lungdam thei lo hiam? Biakinn i tuah tak ciangin ah i ngeina bangmah ngeina kik hang a, i lungkhamnate la beng tuan lo in ah, i muhdahnate la kilemna suak tuan lo hi. Bang hang mawk hiam? Mi siangtho Ignatius in a bang na ci hiam cih leh, hih lungdamna thu i ngah theih nangin ah i san ahi Topa Jesu i si le sa in ah sihna a zo phizik, antidote in ah phizik ahi. Tua si le sa i sanna hangin ah Topa Jesu i nuntak bangin ah i nuntak theih nading hi. Medicine of immortality, sih theih nawn lohna zat ding hi na ci lian. A hiang ei si veve. Bang hang si veve? Topa Jesu si le sa i san hangin ah i pumpi in sih nawn lohna cihna hi lo in ah, i kha sih nawn lohna ding cihna hi zaw. Tua manin ah hih Topa Jesu si le sa i sanna hangin ah a thupi penpen lungdamna thu bang hiam cih leh, intimate union with Christ, Khristu Topa tawh a nai penpen a kigawmkhopna cihna hi. Tua khanah a nai zaw nawn lo. Topa Jesu i puan mungteek a lawnna tawh damna a ngah nu in ah, ei zah in ah Topa Jesu tawh kinai zo lo hi. Bang hang? En ama si le sa sang ahih manin ah, amah pen i ci i sa suak ahih manin. Tu laitakin ah ei hih tengah kikhawmte lak panin ah a lungkia a mang kha ding hi. Pope pa in a nunung pen ama i Apostolic Exhortation, Laudate et Exsultate a cihna sungah khangnote kiangah tha pia in ah bang na ci hiam? Khristu Topa nungta ahih manin ah khangnote aw, nungta un na ci. Leitungah sih ngamna haksa het lo. Ei si ngam ing a ci tam mahmah. Tua sih ngamna i a nungah pen bangmah lungkham nawn lohna om ahih manin i si ngam hi. Ei nuntak ngamna haksa hi. Tuni-in ah nungak khat le tangval khat kingai in ah, a lawmngaih nu, a lawmngaih pa in ah a si ngam tam mahmah hi. Ahi hang a nungta ngam tam lo hi. Sih ngamna om hi. Si khin leh bangmah thuak nawn lo hi, man a om hi. Nuntak ngamna masa hi. Tuni-in ah Topa Jesu deihna bang hiam? Hih siangtho pumpi na sanna hangin ah Khristu adingin na nungta ngam hiam? Tua thupi hi. Hih Nipi ni kikhawm in ah siangtho pumpi na sanna hangin ah na innkuanpih, na ta, na tapa, na tanu, na zi, na pasal adingin ah na nungta ngam hiam? Tuni-in ah tua i lungdamna thu. Nang sih ngamna pen kuamah in theihpih lo hi. Tua i lungdamna thu hi, tua lungdamna thu i ngah theihna, i nuntak ngam theih nangin Topa Jesu in ama si le sa hong pia hi. A si ding khat a dingin ah hih siangtho pumpi pen kipia in ah tua pen viaticum bek kici hi. Vantung a pai nadingah a gilkial khak le a kha an ding bek kici hi. Tua lo in ah viaticum kipia lo hi. A nungta ngamte a dingin ah hih siangtho pumpi in manpha pe hi. A si ngamte a dingin thupi lo hi. Hih siangtho pumpi a pianzia tuni Lungdamna Lai Siangtho ah Topa Jesu in ah khongbun nga le ngasa tawm nih tawh a vak tak ciangin ah khamvai uh hi. Mihing 5000 gilvah phitphet in ah a khamvalna man hong liang hi. Hih siangtho pumpi kisan tak ciangin ah i khamval ding tawh kipia hi. Khamval ci-in ah ei mite in i khamval tak ciangin ah vok an kipia thei zel hi. Vok khawng ak khawng pia hi. An Topa Jesu in a khamvalte vok pia lo hi. Ak khawng na pia se lo hi. Hoihtakin kem ci un. Nomau bangin a zawkte na pia un cihna hi. En pen i khamval ding, zing cianga i nuntak theih nang ci-in ah khol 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 in ah kuamah piak sawm lo hi. Pia lo ahih manin ah hih siangtho pumpi thupha, lungdamna thupha te ciang a nei lo hi. Topa Jesu in piak thuphate i deihna sangin a tam zaw den hi. Amah hong piakte ei lunggulh sangin a tam zaw den hi. Ahi hangin a tamzawkna ei thei lo, bang hang thei lo. Ei a ding bek khol in a mi pia nuam lo ahih manin ah, cil lua ahih manin ah, phimcil lua ahih manin ah, hih siangtho pumpi i sanna hangin ah bang khangsak hiam cih leh, it strengthens us in charity. Mi huhnopnate hong khangsak hi. Siangtho pumpi sangin ah kikhelna nei lo hi. Bang hang nei lo? Siangtho pumpi tawh a kituak a nungta lo ahih manin ah, i pumpi a ding, i kha a ding ah phattuamna om lo hi. Bang tawh kibang hiam cih leh, i gensa, i gen zel mah bangin ah, sikhum zunkhum neite a ding ah bawngnawi khawng, pongmok khawng, thawhbat khawng, bu tawh kibang. Ai, a cidam mahmah khat a ding ah ne leh a tha ding. Siangtho pumpi pen nang na mawhna tawh kidim in ah, mawhsut lopi na san tak ciangin nang pen cidam lo lua na hih manin ah na san hangin nang a ding ah phattuamna hong kim kei lo hi. Ahi hangin tua siangtho pumpi na san theih nangin mawhsut in ah kikhel in ah, siangtho hi lecin tua siangtho pumpi in na pumpi na kha na nau sem in ah, na kha cidam in na pumpi mahmah lo cidam. Tua pen siangtho pumpi san ma in ah mawhsut ding hang a kisiansuah ding hi hang cihna lam hong lak. Siangtho pumpi sang ka pai, nisim phial in a kikhawm in ah, ahi hangin ah i kha nuntakna kilamdanna khat zong i om lohna bang hiam? Mawhsut in ah mawhna sut gai lo tampi tak om hi. Hun khat lai in ah, Myanmar lam ah ka om lai in ah, nupi khat dam thei mahmah lo hi. Kikhop hahkat mahmah in ah, siangtho pumpi zong sang hi. Ama natna pen siavuante zong teltak lo in ah, dam thei mahmah, dam siang thei mahmah. Ni khat ni tak ciangin Topa tawh holim in ah, Pi aw, nang natna pen a kician tak zong kithei lo hi. Tua ahih manin ah ngaihsun kik in, na mawhsut khak loh a om hiam cih leh, dong zel, dong zel in om tak ciangin, ni khat ni tak ciangin ah, khitui luangsa in ah, ka khangno lai kum 16 khawng ka phak laitakin, tangval khat tawh khial kha in ah, ta khat ka nei kha hi. Tua ta pen, tua tangval pa in ah tavuan la zo lo ahih manin ah, gamlakah koih in ka et kik tak ciangin amah na si khin hi. Tua pen mawhsut khak in, ka thangpai lo ahih manin mawhsut ding zong sawm kei. Tua a sut khit tak ciangin ah, sakramentu a san khit tak ciangin a dam hi. Tua pen a piang thu hi. Duk a ka om laitakin zong tua bang lian pian mah in ah, sangsiate i kicin lahna in ah, khangno numei khat in ah ta nei in ah, a ta pen sang ah hong nusia liuliu hi. A suak tung pen, a tapa pen sang ah hong koih ziau in ah, amah ciahziau. Tua ta pen khuasung upate lai-ah a pasal, tua a ta i a pa, a ta i a pa, a ta i a pa tengah puak in ah, tu dong nungta lai hi. Ka cih nopna, tua dan tung in ah kiom mawkmawk thei in ah. Nungin zong Tedim thupiang mah teh. Zato ah nau khat suak in ah, a nu in tua a ta deih lo in ah, biakinn tau, sanggam pawlpite biakinn pulpit kiang ah koih ziau. Tua pen tung mahmah thupiang hi. Tua pen pawlkhatte mawhna tuah lo hi. Bang hangah ei siangtho pumpi sangin ah lungdam takin ciah lo hiam? Pharisee khat le khat pa le siahdawng pa thungetna bangin ah i thei se hiam? Pharisee pa in ah thu ngen in ah, Topa, sehsuah zong huan manin pen thu zong ngen in, pumpi kidekna zong nei in, mate la om siahdawng pa bang hi. Siahdawng pa in ah biakinn sung zong lut ngam lo, biakinn kongkhak ah khuk ding in vanlam zong na ngam lo. Topa aw, kei mawh den hi, maisak in. Siahdawng pa in ah lungnuam takin ciah hi. Kiphatsakna, kiletsaknate in ah tuamcip zel in ah ei Zomite khat veivei i beh khawng zol mahmah in ah tua takin hong kiliansak thei zel hi. Khristu sungah kiliansakna khat zong om lo hi. Na pu a pa hauh hangin tu na hauh kei leh thupi tuan lo hi. Na pu a pa mipil ahih ngei a na pil tuan kei leh thupi lo hi. Tu laitak na dinmun, tu laitak na Pasian tawh koi dinmun a om, tua thupi hi. Na sanggamte hauhna, na hauhna hi tuan lo hi. Na sanggamte pilna, na pilna hi tuan lo hi. Na sanggamte Pasian thu upna, na upna hi tuan lo hi. Kiletsakna khat zong om lo hi. Tua ahih manin tuni-in ah u le naute, tuni Topa Jesu si le sa pawipi ni-in ah i ciahpih ding lungdamna tung bang hiam? Pasian thuphate hawmciah theihna hi. Pasian thupha i cih bang hiam? A lian penpen in ah to be intimate with God, with Christ. Khristu Topa tawh a kinai penpen ah i omna in ah tua letsong a bawl pen hi. Tua letsong pen gumcip ding, kepcip ding hi lo a, hawmkhiat ding ahi hi. Tua na hawmkhiat theih nangin bang kisam? Itna kisam, mawhmaisakna kisam, kiniamkhiatnate kisam. Misa a kipan ma-in ah, hih tengah tengkan le khan ah man bolpi khat kikoih. Kimel kimu in ah khat veivei bang kei bang kei le kei a ki-en nuam khol lo hi. Kei le kei hoih kisa lo ka hih manin. Ahi hangin ah taktak in ah ei le ei i ki-et den ding a thupina pen a phawksak hi. Nang le nang na kihoihsakna tam khol lo hi. Ki-en thei taktak lecin mede. Tuni-in ah Pasian thupha na san lamtak Khat bek hong gen ding hi hang. Mi muh loh ah i mawhnate tuni-in ah limlang bangin kilang in ah, hih tengah kikhawm tengin mu leh na mai a zuk dia. Tua i maizuk penpen ding Pasian in tu dongin ah hong hu ahih manin ah Pasian tungah lungdam huai lo hiam? Hih tengah a neu pen panin a gol pen dong i mawhna i lungsim khempeuh limlang bangin ah i bangin salawng a hong suak ziahziah leh i en ngam dia, a en ngam khat om lo dia. Tu laitak a kei a kisuai ziahziah te khawng bang lianin ah i lungsim i ngaihsutna kipan mi muh loh ah i mawh i bawl mawhna khempeuh hong kilang thei leh i maizumna tam mahmah hi. Ahi tuni-in ah Pasian hong hehpih in ah mi mai-ah mai hong zumsak na hi. Tua in thupha lo pen lo hiam? Tua in Topa in bang ci, khangnote aw, bangzah ta in ah maizumna, dipkuatna, daina na tuak uh zongin ah Pasian in hong maisak in ah mi ka hih manin ah nuntak sawm un. Lungkia kei un. Khristu nungta hi na ngah ding in ci-in ah Laodikea, Efesate ci-a hanthawn. Tuni nang le kei zong hanthawn. Tua i nuntak theih nangin siangtho nungpi sang hi. Tua tawh manpah lo in ah tua nuntakna mite tungah tua lungdamna thu hawm in ah i inn, i veng, i sanggamte, i khuapihte tungah zong lungdamna thu hawm den zo, tel zo, mi tungah a hehpih thei, a kiniamkhiat Khristiante suah theihna, a kikhawm zo lote tungah zong tel thei in ah amau zak nop lungdamna thute a hawm thei suah theihna in ah tuni i Topa Jesu si le sa i thuphate tawh thupha a ngah theite suahna in ah Lisa Siangthopa te ngen khawm ni.